Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi sama aku Kartika Diono. Hari ini aku mau bongkar-bongkar nilai anak aku. Soalnya dia udah pulang sekolah ini. Kalau nilainya jelek, aku gendol kepalanya. Anissa, mana tasmu coba? Iya. Coba kita bongkar. Kita bongkar nilainya berapa? Bontal. Ini apa ini? Enggak ada PR Nisa. Ada tapi dia sudah mau habis yang itu bukunya. Yang udah kepenuhan. Kenapa enggak ngomong? Udah kepenuhan kan nggak bisa ngomong. Alhamdulillah nilainya bagus-bagus. Ih, kok ada gambar di sini Anissa? Betul-betul semua, alhamdulillah, ndak sia-sia aku datang dari Jawa ke Lombok buat ngurus kakak semuanya. Buat kerjain ini, kerjain cepetan. Mana pensilnya? Buat. Tadi di sini. Ambil. Ini pensil nih, kecil kali pensilnya. Bisa pakai Terus mana bahasa Indonesianya mana ini? Bahasa Indonesia. Kita ambil pensil. Tadi di meja sini no. Alhamdulillah aman nilainya. Bisa pakein baju Sana main. buat, mana buat. Ya. Pakein baju main. Alhamdulillah aman nilainya, enggak ada yang jelek. Baju main. Buat PR-nya. Nanti ayah pulang marah dia kalau enggak dibuat. Ayo buat. Enggak sia-sia ya. Aku kan ke Lombok ngurus sendiri kakak. Masuk ke balai desa juga sendiri. Bisa pakein nih. Buat kakak, anak-anak aku ngurus sendiri masuk balai desa Lombok ini. Terus ngurus akta anak-anak juga aku sendiri. Jadi ya, kalau nilai anakku jelek tuh kecewa aku. Tiap hari aku ajarin kan. Tapi alhamdulillah sih bagus. Kalau enggak udah aku tinju kamu. Aku gendal nanti kepalamu kalau jelek. Soalnya kan Anissa tuh lahirnya di Malaysia. Udah pernah sempet aku ngurus balik ke Pekalongan itu buat ngurus kakak, ngurus akta anak aku biar bisa sekolah itu. Gak bisa, gagal, banyak alasannya, disuruh ini, disuruh itu. Tapi ndak jadi. Alhamdulillah setelah aku ke Lombok ini, terus aku ngurus pindahan dari Pekalongan pindah ke Lombok. Alhamdulillah keluar juga kakak akte, ndak dipersulit lah sama mereka kan. Aku ngurus sendiri padahal sambil gendong anak-anak itu ke balai desa. Alhamdulillah baik. Apa cita-citanya? Aku kalau dia nilainya jelek aku marahin nih, untung dia bagus. Nggak jadi marah aku. Apa cita-citanya mau jadi apa nih? Temen. Hah? Nggak usah main, jam berapa ini? Guru. Cita-citanya jadi guru. Kalau mau jadi guru itu harus apa? Harus belajar. Harus belajar. Kalau nggak belajar
di Tetangga dan cenana. Dijagur. Biar rontok gigimu dijagur. Ya sudah kita Nggak usah main-main, sekarang jam berapa? Punya istirahat. Oh Nisa tuh harus jadi anak pinter. Nggak boleh main terus. Kalau main juga harus ingat waktu. kan tadi kan Zoro bisa pulang. Iya, tapi lain kali nggak boleh telat-telat. Bisa main sama Amira. Terus Teman Nisa yang anu itu ibunya dagang anu es yang es mambu namanya, yang kemarin ayah beli di sini yang biru-biru tuh. itu kalau ulangan, hasilnya ulangan dikasih gurunya. Iya. Terus nggak dibolehin lihat ibunya, langsung dikumpulin. Masa Bisa pakai ini. kalau mama tanya ke bu gurunya, boleh dilihat di sana, di rumah bu guru, Jelek-jelek dong. disimpan di sekolah, di lemari sekolah. Nanti lo kapan-kapan lihat. Oke teman-teman, ternyata nilai anakku nggak ada yang jelek. Ini juga ada di sini ada yang 100. Udah anak cukup. Yang penting Nisa kalau mau main-main ingat waktu. Tapi Nggak Nisa boleh. sekarang berarti udah Berhenti apa? main lama. Berhenti sehari, besok main lama lagi. Nggak apa-apa main, tapi ingat belajar. Paham? Ingat sembahyang. Udah sembahyang belum tadi? Belum. Nah, baju pesta dan Ya udah sana. ini baju tidur, ini baju Oke main. teman-teman, sekian Ini dulu. baju pesta dansa. Aman tak jadi aku Baju marah. pesta dansa, baju Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. baju main. Jangan lupa like, subscribe. Aji, 500.